كان ثعلب ذكي يعيش في غابة جميلة. A clever fox lived in a beautiful forest. كان الثعلب مشهورا بذكائه. The fox was famous for his intelligence. في يوم مشمس شعر الثعلب بالجوع. On a sunny day, the fox became hungry. بدأ يبحث عن الطعام. He began searching for food. رأى غرابا على غصن شجرة. He saw a crow on the branch of a tree. كان في فم الغراب قطعة جبن. There was a piece of cheese in the crow's beak. فكر الثعلب بذكاء. The fox thought cleverly. قال في نفسه سأجعل الغراب يتكلم. He said to himself, I will make the crow speak. اقترب الثعلب من الشجرة. The fox walked toward the tree. قال صباح الخير أيها الغراب الجميل. He said, Good morning, beautiful crow. ريشك جميل جدا. Your feathers are very beautiful. وصوتك لا بد أنه رائع. Your voice must be wonderful. فرح الغراب بالمديح. The crow became happy with the compliments. فتح فمه ليغني. He opened his beak to sing. سقطت قطعة الجبن على الأرض. The piece of cheese fell to the ground. أخذ الثعلب الجبن بسرعة. The fox quickly picked up the cheese. قال الثعلب شكرا لك. The fox said, Thank you. شعر الغراب بالندم. The crow felt sorry. تعلم الغراب درسا مهما. The crow learned an important lesson. علمته التجربة ألا يصدق كل مديح. The experience taught him not to believe every compliment. Please share, like and subscribe the channel. Thanks for watching.